Txoj kev sib hlub zoo ua luaj no, txoj kev sib hlub. Ui, niam hlob Sav, txoj kev sib hlub yuav zoo luaj no, kuv tus me nraug Hmoob. Niam hlob, cas tuaj teb ib leeg li ko los haj tseem kev hlub kev hlub na, laus tas li ko es tsis txaj muag los? Hi hi, nyab, koj tsis paub xwb, kuv na, kuv laus nplooj xwb kuv tsis tau laus kav na, laus tas los kuv tseem xav xav ho nyab ho. Ub, nej cov laus mas tsis paub txaj muag hlo li. Laus lawm los yuav tsum nrog lawv muaj kev hlub thiab es thiaj li hlub tau yus lub neej mus yav tom ntej na. Kav liam mas, yus mus yus ua ntej. Cov laus no sab maim no tsis txaj muag hlo. Txhob nco txog tus tshiab. Leej twg ne? Hello, leej twg na? Ntawm no puas yog Maiv Seeb na? Au, yog kawg, yog kuv kawg mas. Au, yog los. Koj zoo nkauj thiab koj keej kawg no es kuv xav nrog koj tham me ntsis ua phooj ywg puas tau? Ub, txhob hais li ko mas, koj txhob ntseeg lawv xav nrau. Yog ntsib kuv koj mam paub mas. Au, li ntawd los ces kuv xav pom thiab xav paub koj es kuv nrog koj ua phooj ywg thiab puas tau na yom? Los, hi hi, txhob hais ntawd os, kuv laus lawm lauj. Yog li koj puas siv Facebook thiab puas siv Zalo? Hi hi. Au, Facebook los, kuv tus Facebook kuv siv thiab mas, kuv muaj ib tug Facebook thiab, Zalo los kuv muaj thiab os. Tus Facebook ces hu hais tias Paj Me no. Koj lub Facebook hu ua Paj Me no puas yog? Yog li koj ne, koj puas siv Facebook thiab? Koj tus Facebook hu li cas? Kuv lub Facebook hu ua Tsis Xav Qaug no na. Tsis Xav Qaug no puas yog? Cas lub niag npe Facebook no es yuav zoo ua luaj na. Tsim nyog yog pom koj tus neeg mas ntshe yuav ntxim hlub heev os me naib. Ces kuv nrhiav tau koj lub Facebook es kuv li tuaj ntsib koj na yom. Li ntawd mas koj yuav tuaj los tuaj mas, tiam sis ntsib kuv no txhob ntshai lauj. Bye. Nyob zoo os hab nis. Muaj hluas nraug li ntag. Mus tsev, yuav maj mus saib hluas nraug thiab. Me tub, me tub, tos pog hais koj. Pog, koj hais kuv dab tsi os? Me tub, tos pog hais koj. Koj pab pog nrhiav lub Facebook hais tias Tsis Xav Qaug no na yog. Es pog xav pom seb pog tus hluas nraug zoo cas na. Ua li ntawd los, muab los mas. Lub npe hu hais tias Tsis Xav Qaug no los? Koj sau hais tias Tsis Xav Qaug no ces nws tawm xwb mas me tub. Au, kuv mam nrhiav seb. Ub, tau, tau. Au, tau los? Tsis Xav Qaug no ces tus no zoo rau kawg pog no. Muab los, pog saib saib zoo li cas. Ub, Tsis Xav Qaug. Tos lub npe Tsis Xav Qaug no zoo npaum no los mas, koj yuav mag kuv tsuav ntsuag ntag lauj me tub. Me tub ua tsaug na, pog ua tsaug na mog. Tsis cas pog, sib pab xwb, koj mam mus koj na. Yuav mus tos qhov twg na? Hello, Maiv Seeb los? Yog kawg os. Koj tuaj txog twg mas? Tuaj deb kawg tsis pom koj li na. Koj tuaj es tuaj txog ntawm uas ntawm peb lub vaj qos na yom, ces kuv nyob ntawd tos kiag koj xwb mas. Nyob ntawm lub vaj qos los? Li ntawd mas, lub vaj qos puas yog? Ces kuv tuaj na. Kuv nyob ntawm lub vaj qos tos koj. A ca. Zaum no tos seb. Cas tsis txawj tuaj li ne? Ui, lub vaj qos lub ntawd vas. Yog li ntag lauj. Yog lub no ntag lauj. Laus lawm thiab, cas yuav mob duav luaj li os. Cas ho tsis txawj tuaj li ne? Ui. Niag ntawd puas yog Maiv Ntxhee Paj Me ne? Yog a. Es, nyob zoo os, koj puas yog Maiv Ntxhee Paj Me ne? Au, yog kawg, yog kuv kawg os. Yog los? Es, koj puas yog Tub Pov na? Es lub npe Facebook hu tias Tsis Xav Qaug no na. Au, kuv tsis yog, kuv yog Npawg Pov tus npawg xwb na. Es Npawg Pov muab txoj phuam no kuv nqa tuaj rau koj no. Yog lawm, tus hauv no twb yog koj ne. Yog li koj lawm ntag ho. Es kuv tso no na. Au, Tub Pov, Tub Pov. Tiam Hmoob laus no es. Tub Pov, Tub Pov, tos kuv na twb yog koj ne.